Bueno, aquí estamos haciéndole mantenimiento al equipo de sonido. Estamos limpiando y reparando, ¿verdad? Algunos Twitter que se quemaron en el último culto evangelístico que hicimos. Así que aquí estamos, gracias a Dios, los hermanos que me están ayudando, ¿verdad? Dios les bendiga, hermano Lázaro, hermano Nelson. Así que Dios les bendiga a todos. Ve que importante, ¿verdad? Es darle mantenimiento al equipo de sonido, ¿verdad? Para que no se metan los animalitos y mira el polvo. Así que saludos.